Coba kalau gue punya sejurus dua jurus mah orang begini kali. Baru punya tibang punya duit gope doang dipalak orang. Aduh, daripada bonyok awak. Kemana ini nyari guru ya? Biar gue bisa balas dendam. Aduh. Nyari guru ah. Ah, ini nih. Ini orang hebat nih. Bisa gue jadiin guru nih. Mbak, Mbak, tolong Mbak. Apaan? Mbak, saya dipukulin orang Mbak. Kenapa lu? Saya dipukulin orang pada bengep nih Mbak, tolong Mbak. Pukulin sama siapa? Mau orang ngajarin saya silat Mbak. Anak laki gak bisa silat. Tuh gua ajarin. Terus Boleh. pukul dia lagi. Iya Mbak, biar bisa mukul lagi Mbak. Aduh, pada sakit Mbak. Sini. Lu pukul gimana ceritanya? Pukul Mbak. Pukul di mana? Sini. Sini Mbak nih. Lu tangkis. Oh. Oh, gitu, lu pukul lagi. Oh, Gitu. kalau dipukul, Pukul lagi. coba contohin. Iya. Coba contohin. Tuh. Begini. Oh, sini. Lalu mah nampar gua itu. Ya begitu. Ajarin yang cakepan dikit, Pak. Udah sakit, Pak. Jadi kalau dipukul, nih lu pukul, tangkis tuh, tuh. Tuh, lu pukul sininya tuh. Lu pukul sininya. Hmm. Lu harus waspada. Jadi kalau dia mukul lu waspada, jangan lu bengong begitu. Nggak Dipukul. bisa, Pak. Saya nggak bisa. Lu harus refleks, waspada gitu. Ada lawan gitu. Kalau diem orang dari samping mukul nggak, lu nggak tahu. Jadi lu waspada coba. Kalau gua pukul coba, lu waspada. Deh. Tangkis. Oh, tangkis. Iya. Tangkis. Oh, ya gitu. Terus gimana? Harus waspada refleks. Refleks. Iya, ada orang langsung. Contohin, Pak. Ini langsung diajarin nih. Iya, saya ajarin. Nggak pakai pemanasan nih. Kagak, lu pukul. Lu pukul dulu. Sakit, Pak. Jangan dipukul ya sakit. Pukul sininya nih tuh, biar giginya rontok. Ah. Giginya rontok. Biar giginya rontok. Iya. Jadi pukul. Tuh, pukul. Oh, coba Bapak pukul. Nih. Oh, iya gitu. Kok Bapak udah rontok aja, Pak? Ya, emang gua udah tua. Oh. Aduh, Pak, sakit, Pak. Ajarin, Pak. Begitu. Oh, ya. begitu, Pak. Lu lawan lagi dia. Tangkis, pukul. Ajarin, Pak. Iya, udah itu, udah bisa. Aduh. Jadi bagaimana nih, Pak? Ya udah. Lu gua sebentar, gua ambil air. Nih, lu minum dah. Biar lu enakan mulut lu. Nah. Enakan kan? Mendingan, Pak. Nah, gitu. Jampe nih, Pak. Kagak, lu aus itu mah. Latihan, Pak. Latihan. Nah, sekarang lu ingat. Lu kalau ada lawan, ada orang lewat, waspada. Jadi harus waspada nih, Pak. Waspada, ada orang lewat di samping, di kiri, kanan, belakang, waspada. Kalau dipukul bagaimana, Pak? Nah, kalau udah waspada. Sakit nih sini, Pak. Kalau udah waspada, kalau dipukul, caranya, misalnya lu pukul. Nih, lu pukul. Lu pukul. Oh, nih. Ini kan gua pukul kemarin nih. Iya. Lu tangkis ya, nih. Tuh, nah, lu bisa itu. Jadi kan harus waspada nih kan? Kan waspada. Yang penting waspada. Ya kan kata Bapak waspada, makanya saya waspada. Di mana tempat, di mana lu berada, mau di kamar mandi, mau di tempat tidur, waspada. Oh, berarti bisa tuh ya? Karena kesempatan itu bisa menimbulkan sesuatu. Oh, kayak yang di TV dong. Waspada, waspada. Bukan begitu. Waspada kalau ada musuh-musuh. Refleks dong berarti. Iya, jadi ada orang lewat, waspada. Nah, refleks. Hei! Nah, begitu. Gua pukul lagi. Hei! Tuh. Oh. Waspada. Waspada. Lu ngerti? Ingat itu, jangan sampai lupa. Saya Ada musuh lu bisa lawan. kayaknya nih. Ya udah kalau begitu ada dia pukul lu lawan dah. Ya. Begitu ya. Siap. Gue paling ke belakang dulu. Oh, waspada. Waspada, ingat waspada. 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 Oh, jadi kalau orang hebat selalu waspada. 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 PA lu, PA. Gila kali, gila. Waspada. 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 Ma, Waspada. gila. Waspada. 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 Tuh bocah gila kali ya. Gue lagi nyari cacing di dupa. Kata bocah gila.